Last October, a massacre at the daycare in Thailand shocked the world. As details of the killer emerge, he was reported to be facing drug charges. In the aftermath, the government ordered a crackdown on drugs. Thailand is being flooded with meth. There's no doubt about it. Thailand is trying to hold back the tsunami of methamphetamines. Millions of pills smuggled from Myanmar, considered the world's largest producer of the drug. ตั้งด่านตรวจค้นชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยทำกันแต่ว่ามันก็ไม่มีหมดไปอ่ะ จุดนี้คือเป็นจุดของเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเราตรงนี้นะตรงนี้แล้วชายแดนด้านนี้คือของแม่สายตรงจุดนี้นี่เวลาน้ำแห้งก็สามารถเดินข้ามไปง่ายเลย Meth is pouring into Thailand and other parts of Asia, taking a toll on its people. ข่าวออกมาก็คือจะแบบมีแบบไม่รู้ตัวบ้างหรือแบบบางทีมีความสุขมากเกินก็คือเสพยาเยอะจนเกินไปซึ่งเพื่อนในวงการหลายๆคนมากเลยค่ะที่เสียชีวิตกับยาเสพติด What's behind the meth crisis, and can anything be done to stop it? Thailand shares a border with Myanmar, one that stretches almost 2,500 kilometers long. เป็นธรรมชาติที่สวยนะครับเป็นธรรมชาติที่สวยแล้วก็ความปลอดภัยนะครับก็มีฐานทหารนะครับที่คุ้มครองนะครับปกปักรักษาประชาชนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยและต่างชาตินะครับที่ได้มาเยี่ยมชมหรือมาเที่ยวก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาสขึ้นมา Along this boundary, Thai border patrols are not simply checking for illegal immigrants or expired tourist visas. They are on the hunt for something far more sinister. The drug, methamphetamine. 5 ถุงจะเป็นถุงแบบนี้ครับเข้ามาตกประมาณเป้ละ100,000ได้เนาะหนึ่งคือมันเป็นได้2ข้อหนึ่งคือเขาชาวบ้านนี้เขาจะเก็บเม็ดกาแฟครับเขาจะใช้ถุงประเภทนี้ขนยาก็เป็นถุงประเภทนี้ครับเป็นถุงปุ๋ยสีจะคล้ายๆกันแบบนี้ครับไม่ต่างกันมากครับถ้าถุงนี้คือมีได้ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านครับแต่นี่คือเราเจอทางฝั่งเขาเพราะถนนตรงฝั่งนี้ก็เป็นของเขาครับเราก็จะมีแค่เขตถนนแล้วก็สามารถเกิดว่าตรงนี้มันมีด่านทหารอยู่ปุ๊บเขาจะหลีกเลี่ยงครับเขาจะไปหาช่องที่ว่าเดินยากกว่าแล้วก็สำรวจหรือตรวจพบได้ยากกว่าครับเราเลยว่าต้องมีการออกลาดตระเวนทุกวันครับเป็นห่วงตามคำสั่งของเหนือครับ Across the border lies the Shan State, the largest of Myanmar's administrative divisions. It's part of the Golden Triangle, an area encompassing Myanmar, Laos, and Thailand, which is notorious for being the world's largest source of heroin. The UN's Office of Drug and Crime has tracked the flow of narcotics across the region. So when I meant, if you look at the size of the Shan State, it's like 1.5 times bigger than my home country, South Korea. So we are talking about, state, but it's essentially it's really large state. That Shan State has a long history of drug production, starting with heroin back in the days. The reason why Shan State has become an epicenter for drug production has to do with a lot of non-state armed groups residing in that part of the world. There are so many groups that are in need of raising funds, and drug is one of the product that they can raise funds easily compared to others.
But following efforts by local authorities and the US Drug Enforcement Agency, heroin production has fallen in the last few years. มันเกิดมาจากพืชที่เรียกว่าฟินนะโอเปียมเนี่ยแต่ว่าฟินปลูกแล้วมันถูกทำลายง่ายเพราะมันเป็นต้นพืชเครื่องบินผ่านถ่ายรูปมาก็รู้ว่าฟินปลูกที่ไหนอย่างไรก็ทำลาย Instead, the Golden Triangle now has a new drug of choice, methamphetamine. Unlike heroin, meth isn't made using opium plants. Instead, it is an artificial drug concocted using precursor chemicals. Prior to 2015, the biggest meth supply in the region was China, in particular southern part of China, Guangdong provinces. However, due to the increased efforts of Chinese governments to suppress this meth production in their home country, organized crime groups start to migrate into different parts of the regions, and most of their production site migrate into the Golden Triangle of part of Myanmar. Compared to opium production and heroin, meth production doesn't require a lot of land first. In order to grow opium, you need a huge size of land for opium cultivations. Second, meth production requires only a smaller number of people. You don't need a whole workforce for cultivating opium, and it needs a lot of time. So organized crime groups can generate a huge amount of money by involving in meth production than heroin production. นะครับใช้สารเคมีมันง่ายลงทุนถูกฟินปลูกยากราคาสูงแต่สารเคมีชั่งน้ำหนักเป็นกิโลเนี่ยกิโลละ 2-3 เหรียญอะไรเงี้ยแต่ว่าผลิตออกมาแล้วได้เป็นเกือบ 20,000 แคปซูลเม็ด And from the Shan State, billions upon billions of pills flow out to the rest of the world, many through Thailand. In a 2-year period between 2017 and 2019, meth seizures by Thai authorities soared tenfold. Just in 1 week of January this year, over a ton of meth was seized. But the porous border means this could just be a drop in the bucket. Piawat Rodritarak is a journalist on the front lines of Thailand's war on drugs, covering the narcotics beat for the last 3 decades. จุดนี้คือเป็นจุดของเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเราตรงนี้นะตรงนี้แล้วชายแดนด้านนี้คือของแม่สายตรงจุดนี้นี่เวลาน้ำแห้งก็สามารถเดินข้ามไปง่ายเลยมันเหมือนเมืองพี่เมืองน้องอะนะข้ามไปก็ยังแยกไม่ออกตรงนี้เป็นคนไทยตรงนี้เป็นพม่าแยกไม่ออกเนี่ยคือมันแฝงได้หมดตัวนี้คือคนแกล้งไปเล่นน้ำก็สามารถได้คือพูดถึงรายย่อยนะมันไม่ใช่รายใหญ่รายย่อยรายหลักพันหลักอะไรพวกนี้ตรงนี้สามารถข้ามได้หมดตรงนี้ตอนนี้ก็มีเจ้าที่เขากึ่งกำลังน้อยไม่ค่อยมีนะตรงนี้ก็จะมีเจ้าที่อยู่เป็นจุดคอยดูอยู่ The Thai government, I would say, face huge challenges because of the influx of meth from neighboring country Myanmar. By quantity, Thailand is like number 2 in the world by meth seizures at the global level. Okay, for instance, 2021, that we have the seizures of meth in Thailand was about 75 tons, I believe. That's just seizures, right? I don't know how much is being actually trafficked to Thailand. So assuming about 10% might not be an overestimate. I think that would be quite a conservative estimate. Thailand is a waypoint in meth trafficking routes. Pills make their way through the country to its points of entry, then exported to other parts of the world. The pandemic stymied this pipeline. But now the international borders reopen following the pandemic, meth demand is back with a vengeance. And since the 2021 coup, the Shan State has become more lawless and more conducive to drug activity. In the face of this, Thai Prime Minister Prayut Chan-o-cha ordered a crackdown on drugs in October last year. Clashes between authorities and traffickers have ramped up since. เริ่มมา15 ศพ 6 ศพแต่ละเคสนี่ใหญ่มาก
ที่มาเนี่ยเชื้อ2 เดือนก็ยาก็รวมๆเกือบ20 ล้านตรงนี้ก็ผู้เสียชีวิตก็20 กว่าคน ล่าสุดนี่เลย30 ปีก็ไม่เคยเจอครั้งล่าสุดในที่ฝางที่ปะทะกัน15 ศพคือเดิมเนี่ยแค่10,000 เม็ดเนี่ยเมื่อก่อนสมัย30 ปีถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแต่เราต้องมานั่งรอที่โรงพักเมื่อไหร่เขาจะเอายามาให้เราถ่ายเมื่อไหร่จะได้ผู้ต้องหาต้องใช้เวลาเป็นวันๆแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปคือมันง่ายเพราะอะไร1การขนก็ง่ายเส้นถนนตอนนี้มันสามารถจะทะลุหรือเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยขนต่อจากจุดที่เดินป่าเดินเขาเพราะเส้นทางมันเขาเรียกว่าอะไรความเจริญมันเข้าไปเยอะมันแตกต่างกันเยอะเลยครับตรงนี้จาก10,000ตอนนี้คือ3-4 ล้าน5 ล้าน6 ล้านเป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้ตามที่เราทำข่าวมานะมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ The surge in drug quantities reflects the growth in meth demand, driven by its falling price. คือแน่นอนชุมชนตอนนี้จากยาเมื่อก่อนเนี่ยเม็ดละ100-200ปัจจุบันนี้เม็ด10 บาทมีเงิน10 บาท20 บาทก็สามารถซื้อมาเสพได้มันเป็นเขาเรียกอะไรมันหาซื้อง่ายต่างกับเมื่อก่อนเนาะแล้วราคาก็ถูกมันเปรียบเหมือนว่าผู้ใช้เฮโรอีนมันใช้น้อยเพราะราคามันสูงมันต่างกันยาบ้ามันราคาถูกกว่าเยอะ If you look at the price of meth now, especially yaba tablet, which is meth tablet basically, you can get it around less than 20 baht per tablet. Basically, it has become cheaper than beer. So if you want to use meth, you don't have to pay huge fortune. So everybody can afford if you want to. That's the problem that Thailand faces. And with the drug trade booming, it is attracting more people willing to traffic the drug across the border. ครั้งแรกเลยตอนนั้นเขาให้ผม 7,000 ผมก็ดีใจละกลับมาได้ตังค์ใช้เอาไปเสพไปเรื่อยครับตามภาษา John, not his real name, lives in the northern part of Thailand. His grandparents were part of a militant group in Myanmar. To escape persecution, they fled across the border. He grew up in and around the drug trade. ตอนรุ่นพ่อนี่ผมจะไม่ค่อยทันแล้วเพราะว่าตอนที่พ่อผมเสียเนี่ยผมก็ยังเด็กมากผมไม่ค่อยรู้อะไรมากรู้แค่ว่าเกี่ยวกับยารู้แค่ว่าตอนนั้นนะครับรู้แค่ว่าพ่อเราไปทำอะไรที่มันไม่ดีรู้ประมาณนี้ครับเขาก็เลยฆ่าเขาก็เลยยิงโดนตำรวจยิงอย่างเงี้ยครับแม่เขาก็จะไม่ค่อยเล่าอะไรมากหลักๆก็เป็นตอนที่ผมเห็นนะฮะก็ประมาณยาบ้าส่วนใหญ่เป็นยาบ้ากับเฮโรอีนครับแล้วก็มีเมทมีน้ำแข็งบ้างครับ In Thailand, meth pills mixed with caffeine are called yaba, a name meaning crazy medicine. ตอนเด็กสงสัยครับตอนเด็กสงสัยมากคือเราขอตังค์แม่5 บาท 10 บาทก็ซื้อได้แล้วครับตอนเด็กนะฮะ Soon, he too became involved in the drug trade. He started as a courier carrying contraband between Myanmar and Thailand. ได้เงินประมาณ 7,000 ครั้งแรกเลยครั้งแรกผมก็ตามเพื่อนนะครับแต่จริงๆรอบนั้นนะเขาได้กันประมาณคนละ 2-3 หมื่นผมไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ไปครั้งแรกเพื่อนก็พาไปก็นั่งมอไซค์ไปก่อนขับมอไซค์ไปปุ๊บทีนี้มอไซค์ขับไปเข้าป่าลึกๆมอไซค์มันขึ้นไม่ได้แล้วมันต้องเดินต้องปีนก็ปีนเดินเข้าไปข้ามไปฝั่งนู้นปุ๊บก็จะไปเข้าไปในบ้านเหมือนบ้านไม้ไผ่อะครับแล้วก็ไปนั่งรอทีนี้เขาก็คุยอะไรกันเสร็จสับเขาก็คือเข้าไปนั่งคือมันเหมือนขนมอะครับเทใส่จานรอแล้วใครจะหยิบกินก็หยิบตามสบายคือไม่เสียตังค์มีทั้งที่เป็นผงมีทั้งที่เป็นยาบ้ายาไอซ์คือฝั่งนู้นเหมือนมันเยอะครับมันแบบว่า ก็แล้วทีนี้ก็ขนกันกลับมาขากลับ
ใส่เป้เสร็จผมกับเพื่อน5 คนรอบครั้งแรกเลยนะครับจำได้เลย5 คนตั้งว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็คือประมาณกิโลละ10,000จ้างเราเดินจ้างเราขนเนี่ยนะครับกิโลเมตรครับ10 โลก็100,000อันนี้คือราคาที่เขาหลักๆที่เขาใช้กันครับภูมิใจตอนที่ให้แม่ตอนที่เห็นแม่ยิ้มอย่างเงี้ยครับแม่งงนะเอาไปเอามาจากไหนเราก็พยายามเบี่ยงเลี่ยงไปเรื่อยครับโกหกแม่ไปเรื่อยเพื่อที่ว่าแม่จะได้สบายใจครับเพราะว่าตอนนั้นแม่ก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าเราทำอะไรครับรู้แค่ว่าเราไม่เรียนแล้วเราไปทำงานแค่นั้นเอง According to John, couriers like him had ways to evade the authorities. ยากแต่ก็ง่ายพี่เพราะว่าคือคนพื้นที่อะพี่ยังไงเขาก็รู้ทางหนีทีไล่อยู่แล้วสมมุติสมมติทางนี้ทางหลักพรุ่งนี้มาโดนจับโดนปรับทหารลงเปลี่ยนทางอย่างเงี้ยครับต้องหาออกมาเสพต้องอย่าให้ใครรู้ต้องอย่าให้ใครจับได้อย่างนั้นนะครับณตอนนั้นนะครับ Chayut Rung Tawi Witayakul is the chief of the Fami village along the Thai-Myanmar border. Opioids were a common sight in this part of Thailand decades ago. ครับสมัยแต่ก่อนเนาะตอนผมเข้าไปรอน้อยอยู่เนี่ยอู้ถึงว่าไม่ได้พึ่งพาตั้งหมอใดครับสมัยก่อนเนาะก็อู้ถึงว่าเวลาเจ็บไข้ป่วยมาอย่างก็คือสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่บอกเขามีการปลูกฟินปลูกอย่างอยู่เนาะเอาฟินนั่นนะมาเป็นยาที่มาบำบัดการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างมันเนี่ยครับสมัยก่อนตอนผมเข้าไปรอผมก็เคยกินหมายถึงว่าอย่างเงี้ยครับหัวเต้ากับหัวไม่คิดไฟเฮาเนาะBut the scene has changed. Opium is much less common now. Instead, since the emergence of meth, small rural villages like his have become pit stops for traffickers coming out of Myanmar. คือในจุดนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีประสบการณ์ในตรงนี้ก็พูดถึงว่าเหมือนเป็นทางผ่านนะครับยังเขตของผ่านมีเขาก็ไม่ได้ระบุหรือว่าเจาะจงว่าของบ้านนี้อะไรอย่างนั้นนะครับคือมาเป็นเขาอ้างว่าเป็นเขตแดนของเขาแล้วก็บอกว่าอันนี้คือเขตของฝั่งตั้งผ่ามีเขตตั้งของตั้งแม่น้ำดินผ่ามีอย่างไอผ่าฮีเนาะก็พูดถึงว่าขบวนคาราวานเนี่ยอย่างมันที่เขามีการปะทะมีการอย่างเกิดขึ้นก็คือถามว่าคนผ่ามีเขามีการไปอันนั้นก็พามีเขาบอกเกยเลยครับตั้งแต่ผมเป็นพ่อหลวงบ้านมาเนี่ยก็ที่ได้บันทึกไว้นี่มีประมาณ45 คนนะครับที่ปะทะกันแล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยครับยังคนพามีเขาบอกเกยมีเลยแม้แต่คนเดียวยังมีถ้าเข้าใจว่าเป็นคนฝั่งพ้นมากกว่าฝั่งเขาครับ At the heart of the trafficking problem is money. Residents in rural Thailand make around 8,000 baht a month, around $230. For some, the lucrative payoff from the drug trade can be tempting. พอผมเสพในวัยเรียนพอผมโตขึ้นผมก็ต้องหาเงินที่ผมหามาผมก็ให้แม่บ้านผมมีพี่น้อง3 คนผมเป็นคนโตถ้าถามว่ารู้สึกผิดไหมไม่ได้รู้สึกผิดแต่รู้สึกว่ามันก็เป็นไปตามวัยที่เราได้เติบโตมาอย่างนี้ครับทำมาหากินกับการค้าหรือการขนส่งเพราะได้เงินมากกำไรมากที่ผมอธิบายเลยไงครับว่าต้นทุนเม็ดละ55 สตางค์แต่เขาขาย200เนี่ยกำไร400 เท่าคนก็กล้าเสี่ยงที่จะถูกจับ Nowadays, you see a lot of truck drivers being paid a small amount of money, carry about a ton of meth on the back of his truck. Financiers are sitting in somewhere, let's say Hong Kong, or Macau, or Taiwan, or southern part of China, maybe some other parts of the world as well. But these are the businessmen. But the foot soldiers, so bringing drug out of the drug production sites, general people.
their needs in money. But the drug trade is a risky one. Despite knowing the lay of the land, John's activities eventually caught up with him. พ้นคุกมา3 รอบคุมประพฤติอีกประมาณ3 รอบ 3-4 รอบที่เข้าคุมประพฤติก็โดนจับแน่นอนนะครับอันตรายแน่นอนนะครับถ้าทำสายงานเนี่ยอยู่ที่ว่าวันไหนตอนไหนโดนวิสามันที่ศาลารอรถทางหลวงชนบทบ้านเราเนี่ยครับเพื่อที่ว่าจะรอรถเมล์รถไล่จะได้คนไปต่อนั่งสูบเป็น2 พี่น้องต้องชายถือไว้2 มัดส่วนคนพี่ของก็คือของที่ลำเลียงไปเนี่ยฝากไว้กับน้องชายตัวพี่ก็คือโป่งในตัวไม่มีของทีนี้เป็นมายังไงผมก็ไม่รู้คือเขาโดนจับคนน้องอันนี้ตำรวจไล่ปุ๊บตำรวจไล่ได้สักพักแล้วครับอันนี้คือคนพี่เล่าให้ผมฟังไล่ได้สักพักชักปืนออกมาเขาบอกให้หยุดไม่หยุดกูยิงสุดท้ายเขาก็ไม่ฟังเขาก็หนีเพราะของเขาเยอะพี่สุดท้ายก็โดนวิสามันครับแต่ว่าคนพี่รอดผมก็ได้ข่าวจากคนพี่เนี่ยครับคนพี่ก็ยังอยู่ในคุกเนี่ยครับทุกวันนี้ Arrests have become more commonplace as the Thai authorities stepped up drug enforcement. In 6 months between 2021 and 2022, it apprehended more than 120,000 drug suspects. But locking down the border will prove a more elusive task. Starting from 2019, there has been increases in the meth being trafficked through the western border of Thailand. Once Thailand put their law enforcement campaign along the northern border, then they're starting to use in different part of the border. We have seen this a lot. Instead of enforcement, Chayun has decided to address the root of the problem by giving youths other economic opportunities instead. เด็กๆหรือว่าอะไรแต่ละคนนี่เขาก็อาจจะมีการส่งเสียงในการที่ไปหันไปทางสิ่งผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ปี66แล้วก็คือประมาณ11 ปี 12 ปีเข้ามาแล้วครับที่เราเปิดร้านกาแฟทำหลังกันมาอย่างนี้ก็คือหารายได้ในชุมชนของเราเองแล้วก็คือผลผลิตหรือว่าวัตถุดิบที่เราปลูกก็คือกาแฟที่เราปลูกมานานเนี่ย30-40 ปีแล้วครับ He's also turned his village into a tourist spot by creating homestay apartments. อันนี้ตั้งแต่ที่เป็นหน้าผาสูงๆนี่ลงมาเนี่ยตามภูเขาตามหน้าผานี่แหละครับถึงถนนใหญ่โน้นนะครับแล้วก็ทางโน้นนี่ก็ใช่ครับที่เป็นสันเขาเนี่ยครับขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมทำเป็นหลังไว้ครับนี่หลังที่1หลังที่2หลังที่3ก็อย่างวันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวจะมีแขกมาพักที่นี่ก็คือแต่ละวันก็ไม่ขาดสายก็จะมาเรื่อยๆก็คือเราก็ให้กับทางนักท่องเที่ยวนี่มาพักมาชมวิวมาอะไรอย่างเงี้ยครับ Chayun hopes tourist dollars can pull his villages away from the drug trade. Nonetheless, millions of meth pills continue to pour into Thailand through the border, and they're finding their way to the cities. Thailand's nightlife is infamous. 25-year-old Kat is an entertainment girl, a euphemism for sex worker. Sex work is officially illegal in Thailand, so Kat agreed to speak to us on the condition of anonymity. ทำประมาณ3 ปีแล้วค่ะเนื่องจากว่าที่บ้านมีปัญหาทางการเงินก็หลักๆก็น่าจะเป็นแบบเอนเตอร์เทนให้ลูกค้ามีความสุขค่ะแบบenjoy กับการดื่มเหล้าหรือว่าการเสพยาอะไรแบบนี้ As drug use proliferate in Thailand,
a new service is gaining popularity in the nightlife scene. Enter Up, where clients pay sex workers like Kat to do drugs with them. จริงๆมีตั้งแต่แบบ19ถึงแบบไปถึงแบบ60ก็มีค่ะส่วนช่วงอายุหนูว่าน่าจะเป็นแบบแล้วก็ถ้ากลุ่มอาชีพนี่ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะแบบมีตั้งแต่แบบข้าราชการวัยรุ่นนักธุรกิจไฮโซหรือแบบอาชีพทั่วๆไปหมอก็มีคือแต่ละคนแบบเหมือนแบบเขามีปัญหาต่างกันอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาหาความสุขอะไรอย่างงี้ค่ะ Meth, or the Thai version known as yaba, is a drug of choice. While it is mostly used recreationally, there are significant risks. สำหรับหนูนะก็คืออันตรายถึงแบบอันตรายมากเลยซึ่งแบบหลายๆข่าวออกมาก็คือจะแบบมีแบบไม่รู้ตัวบ้างหรือแบบบางทีมีความสุขมากเกินก็คือเสพยาเยอะจนเกินไปซึ่งเพื่อนในวงการหลายๆคนมากเลยค่ะที่เสียชีวิตกับยาเสพติดคือเหมือนไม่รู้ตัวเองว่าเราต้องอัพเท่าไหร่คืออัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆไม่นอนแบบ5วัน7วันจนแบบเสียชีวิตทั้งที่ไม่รู้ตัวเองว่าเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยได้เจอแบบลูกค้าคนนึงแล้วแบบเหมือนเขาแบบบังคับให้เราอัพแล้วเราอ้วกแล้วแบบบีบคอเรากระชากเสื้อให้เราแบบกินเหล้าหรือว่าพยายามเสพยาอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบมันไม่โอเคแล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วเราก็เลยหลังจากที่เจองานแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากรับเอ็นอัพแล้วซึ่งก็เป็นงานปกติทั่วไปแทนค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาแบบต้องใช้นะคะแต่ก็แบบรู้สึกว่าเขาเหมือนแบบมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนพึ่งยาเสพติดเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดแล้วเขาก็เลยแบบเลือกที่จะใช้ยาเสพติดเพราะว่าเวลาที่เขาเสพยามันมีความสุขที่สุดแล้วอะไรเงี้ย Dr. Prani works as a psychiatrist at the Param 9 Hospital in Bangkok. Part of her job is to counsel drug addicts, including dispelling myths about meth. เขาก็ไม่ได้มีการสำรวจกันอย่างจริงจังอย่างในตอนนี้เนี่ยยาบ้าเนี่ยมันก็มีราคาถูกลงเม็ดละประมาณ5 บาทซึ่งอย่างเช่นในRole Socio Economics มันก็สามารถเข้าถึงยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนซึ่งยาบ้ากับยาไอซ์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันของการใช้ทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์เนี่ยมันก็จะมี4 รูทหลักๆนะคะก็คือมี snorting smoking intravenous injection แล้วก็ผ่านการกินนะคะ Meth and yaba are a type of drug known as stimulants. They increase the levels of dopamine in the brain, a hormone responsible for pleasure and reward. คิดว่าปัจจัยที่ทำให้คนมาใช้สารเสพติดมันก็คงจะคล้ายๆกันมันเป็น universal อะค่ะก็คือบางคนเนี่ยไม่มีความสุขก็เลยมาใช้ยาบ้าเพราะว่ามันเพิ่มโดปามีนสารแห่งความสุขเพิ่มมากขึ้นหรือว่าการที่สามารถ access ได้ง่ายเนี่ยมันก็ทำให้ใช้มากขึ้นนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกเมทแอมเฟตามีนเนี่ยเขาเรียกว่ายาขยันซึ่งจะใช้ในกลุ่มที่ใช้แรงงานนะคะเพราะว่าอย่างเช่นคนขับรถบรรทุกหรือคนที่ต้องทำงานก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าฤทธิ์ของเมทแอมเฟตามีนเนี่ยมันทำให้มีสมาธิตื่นตัวมากขึ้นทำงานได้มากขึ้นทำงานได้นานขึ้นยาขยันเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดมัน misleading ไปว่ามันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแต่จริงๆเขาไม่ได้คิดถึงว่าตอนที่ยามันหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยมันมีอาการของ withdrawal เนี่ยซึ่งมันก็ส่งผลเสียต่อทางด้านร่างกายแล้วก็ต่อทางด้าน mental อะค่ะแล้วผลจากการที่ใช้แอมเฟตามีนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้เขา aggressive ขึ้นมามีภาวะเรื่องของ paranoid delusion อะไรต่างๆมันก็อาจจะทำอันตรายให้กับสมาชิกในครอบครัวหรือว่ากับคนในสังคมต่างๆได้นะคะ This is a story that loved ones of meth addicts know well. In northern Bangkok, Kay makes a living working as a maid. The 49-year-old saw the effects that meth had on her only teenage son. เรียบร้อยอย่างแม่ไปขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยตามตลาดนัดเขาจะหุงข้าวกวาดบ้านถูบ้านจัดเตรียมที่นอนเสร็จพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาหาแม่ที่ตลาดช่วยแม่ขายของเขาก็ช่วยแม่เข็นรถกลับบ้านเข็นรถกลับบ้านด้วยกัน2 คนแม่ลูกเพราะอยู่กัน2 คนแม่ลูก At a time when her son was staying with his grandmother,
he began experimenting with yaba. ย่าก็โทรมาบอกว่าเป็นไม่ยอมนอนมา3 คืนแล้วก็รู้ว่าเล่นมาเป็น2 คืนใช่ไหมไม่หลับไม่นอนแล้วคืนที่3เขาต้องตามแม่แล้วแหละอะไรเงี้ยแม่ก็เลยไปก็เพิ่งรู้และครั้งแรกถึงลูกเราตัวเล็กผอมก็จริงแต่ไม่ใช่แบบโบติดเนื้อติดกระดูกเดินไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เดินแบบกลางเนี่ยเหมือนพวกอันธพาลอะตีข้าวของพังย่ากลัวนอนไม่หลับเลยแอบไปอยู่ข้างหลังบ้านประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลยกลับมาจากทำงานปุ๊บก็แวะเข้าไปเลยพอเข้าไปแวะนี้พอลูกหันหน้ามาหน้าไม่ใช่ลูกเราเลยอ่ะมันเขาผอมเขาแห้งไม่ใช่ลูกเราอ่ะเราจำลูกเราไม่ได้เลยอ่ะแล้วเขาว่าเราด่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงแล้วพอเห็นหน้าลูกปุ๊บเราก็เป็นลมเลยก็ภูมิใจตัวเขาอ่ะเพราะว่าไม่เกเรแต่มาวันนั้นก็เลยรับไม่ได้แค่ตรงนั้นไง Stories like Kay's have become more common. According to a report by Chulalongkorn University, methamphetamine use has jumped by 30% last year. And although her son eventually got treatment and is now drug-free, Kay wants to see more efforts to stamp out meth. เล่นยาบ้าปุ๊บเนี่ยลักเล็กขโมยน้อยกระทั่งรองเท้าเสื้อผ้าก็ขโมยทุกอย่างเพราะเจอมาแล้วทุกอย่างเลยกระทั่งรองเท้าวางก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้พวกที่เสพยาบ้าเก็บของเก่าอย่างเงี้ยพอเก็บไปเห็นไม่มีคนอยู่มันก็เข้ามาแล้วครกหินอะไรนี้ยังเอาอ่ะข้าวสารเอาหมดนะที่ไปแลกเงินได้เขาเอาหมดเนี่ยแหละคือพิษของยาบ้า Thailand is being flooded with meth. There's no doubt about it. Getting a treatment requires a lot of time and money, and also support from your family members. So the social cost caused by this meth use in Thailand is significant. But a new law could make it harder for drug users to receive treatment. Because drug users are seen as only criminals, not as people who need proper treatment. Wat Tham Krobok Temple is located about 3 hours outside of Bangkok. But instead of the usual Buddhist devotees, many who come to this monastery are rather unusual. Since 1959, the temple has run a drug rehabilitation program. Over 100,000 addicts, like Australian Jeremy, have gone through its detox program. In terms of what we're famous for, or I think one place called it the hardest rehab in the world or something like this. After he recovered, Jeremy was so convinced by the process that he became a monk. Now he works with patient rehabilitation at the temple, which includes a steam bath. It is quite hot, and the herbs do have a kind of, they can sting a little bit, especially early in your detox. So for example, a person coming off some hard drug, you become hypersensitive. So sitting in a hot room full of steam, they're uncomfortable just sitting in a hammock or sitting on a chair. It is this thing of helping a person develop this grit and this perseverance. And so here he gets a chance to test himself. He'll make a determination, okay, no matter what, I will stay inside for 10 minutes. Pravijit Akarajito is the deputy abbot at the Wat. He has been with the temple for 47 years. In the early days, monks like him mostly helped addicts of heroin and opium. But that has since changed. คือเรียกประยุกต์ใช้เป็นของใหม่ไปหมดเลยแล้วก็มาเป็นโคเคนมาเป็นไอซ์ซึ่งเมื่อก่อนนี้สมัย 2517 นี่เฮโรอีนผงขาวนะมายุคนี้จะเป็นไอซ์โคเคนแล้วก็ยาบ้าถ้าพูดถึงข่าวของเราจะหนักของเราจะแรง
ของเราจะหนักแต่ว่ามันก็มีทั่วไปนั่นแหละเพราะว่าตอนแรกมันใช้ในหมู่ผู้ใช้แรงงานใช่ไหมเมื่อก่อนมันเป็นยาม้าไงเป็นในหมู่ผู้ใช้แรงงานแล้วก็เข้าใจผิดว่าเมื่อนักศึกษาก็ดีนักเรียนก็ดีอะไรก็ดีเข้าใจผิดว่าเมื่อใช้แล้วมันจะขยันมันจะช่วยให้นอนน้อยลงหน่อย For Thai people who come to the detox, the vast majority of them are coming for yaba. It's such a big pandemic problem. So I would say more than 80%, 85% of Thai people come for methamphetamines. I arrived in 2016, I think, 2015, 2016. In the beginning it was more, I guess, your stereotypical idea of what a drug user would look like, more sort of younger men, more tattoos and alternative lifestyle kind of look. But then you getting teenagers and people who, by the look of them, they just look like a normal Thai person that you would see at the market, but they have a problem. Kay has been in rehab for 15 days. Like many here, she has come to treat her meth addiction. I start with my friend because I work at the Krabi and she said just try. So go to enjoy, go to bar, disco, and then I start using drug. I feel like I have power and I can talk like something is scare, if something is scare, but when it starts smoke, I just not scare anything. I just talk like not feel anything. Yes. And have power for cleaning, for clean home and then just not sleep. If I didn't not take drug, I feel weak, no power, sleep all day. To treat addicts, the temple uses a mix of spiritual and traditional techniques, including the use of herbal medicine. As you can see, it is a massive amount of the medicine. I think over 7 days, it's steeped or reduced and transformed into this very thick, viscous medicine. The foul-smelling concoction is part of the detox process. It is supposed to clear the body of toxins with the added side effect of causing nausea. Jeremy's own maiden encounter with the unctuous brew coincided with an educational trip for school children. So there's 200 Thai school children just staring at us in abject shock and terror. So that just added another level of, whoa, like what is going on? But also a natural feeling of human shame. On a physical level, the vomiting is a great way to help cleanse the body of toxins. And also on a physiological level, all of the contraction of the core muscles helps to recalibrate the patient musculoskeletal level as well. A lot of drug users, everything tends to collapse. So the vomiting is just a way of helping open back up just the physical form. So it becomes also a symbolic act of psychological cleansing. The first day when I arrived here, I go to the room and then about 2 o'clock, 2:30, go have for medicine, get sick. And then after that, can have medicine. After that, feel my body is so, just feel weak, or body weak, like no power. And then make me just sleep, and then after that, feel get better. I want to change myself. I know if I go back to rock again, I can do. When it come to here, we have like, for English, and we have a satya. So that satya is very important. Yes, so it stopped forever. But a new law could make it more difficult for people like Kay to seek treatment.
In February, a regulation change means that anyone caught with more than one methamphetamine pill will be treated as a dealer. คือกฎหมายบอกถ้าไปค้าในจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องจับผู้ต้องขังเข้าห้องขังทันทีอย่างน้อยก็เข้าห้องขัง2 วันแล้วก็สอบสวนทวนความ This means users with 2 or more meth pills in their possession could face jail time instead of rehab. Some observers worry that this will not address the problem. People who are dependent on meth being isolated, they don't have enough opportunities to receive appropriate treatment. This is a huge problem because drug users are seen as only criminals, not as people who need proper treatment. So it constantly creates social problems. But this is not Thailand's problem alone. Across East and Southeast Asia, meth seizures have crossed 1 billion pills a year. Tackling the meth epidemic will need a multinational effort. เพราะมันเป็นปัญหาร่วมกันของชาวโลกนะที่จะต้องช่วยกันจัดการปราบปรามโดยการทำลายสารตั้งต้นทำลายเม็ดยาและทำลายไปถึงพ่อค้าทำลายธุรกรรมทางการเงินเส้นทางการเงินเนี่ยให้หมดตั้งด่านตรวจค้นชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยทำกันแต่ว่ามันก็ไม่มีหมดไปนั้นแสดงวิธีการที่จะบล็อกหรือห้ามส่งออกมานะครับเข้าสู่ประเทศไทยมันไม่ได้ผลนะถ้าทำอย่างเดียวไม่ได้ผล When we ask, what is your primary concern to countries in East and Southeast Asia? 10 years ago, about 40% of the country responded meth is their primary concern. Other 60% was heroin. The same questions when we asked in 2020, for the first time, all countries in the region, meth is their primary concern. Even countries like China, Vietnam, and Malaysia, known to have a huge heroin population, they all switched to methamphetamine. So Shan State is surrounded by all those countries that have a huge and growing chemical industry. And when it comes to meth productions, some of those chemicals required for these meth productions, like ephedrine, pseudoephedrine, and P2P, those are also widely used for industry and pharmaceutical purposes. So controlling those chemicals are really important to suppress the meth production in the Golden Triangle. But as you can see, the amount of meth being produced and trafficked, the region has been failing to do so. The solutions to this, the meth problems has to come from the curtailing of chemical flows into the Shan State, Myanmar. Otherwise, the country will not be able to see success in the suppression of the meth business. There are expectations that the drug trade will continue to grow, especially now that borders have opened after the pandemic. But for John, at least, he seems to have escaped the clutches of meth. ใช่ครับที่เลิกก็เพราะว่าที่ทำอยู่ด้วยกันมาเมื่อก่อนก็คือจบไม่สวยสักคนนะครับไม่ตายก็ติดคุกครับส่วนตัวคิดว่าปราบไปเลยมันไม่มีทางอยู่แล้วผมมองไม่เห็นภาพนั้นเลยที่แบบว่าประเทศไทยไม่ต้องประเทศไทยก็ได้ตามชายแดนที่เราอยู่เนี่ยครับจะไม่มียาไม่มีอะไรผมว่ามองว่ามันเป็นไปไม่ได้